Nyob zoo os cov phooj ywg, kuv raug tus kab mob 19 los tam sim no kuv tab tom txhawb tshuaj rau kuv tus kheej nawb. Kuv tuaj ua zog nyob rau nram qab teb no, raug tus kab mob 19 los mas kho kho siab kawg nkaus li os. Tsis paub tshuaj dab tsi li, tas zog no tshuaj Nyab Laj yooj yim thiab yuav me tshuaj ub no coj los txhawb yooj yim li no xwb tsis txawj zoo li os lawm. Kuv cov phooj ywg thiab cov niam tsev txhua tus, nej puas leej muaj leej twg paub tshuaj dab tsi no ces qhia tuaj rau kuv. Kuv raug tus kab mob 19 no lawm, ua hauj lwm los tsis laib mus, niaj hnub nyob hauv tsev nyob hauv foom xwb, tsis xav nyob tag nrho lawm lawm. Nyiaj los tsis laib nyiaj, mus ua hauj lwm los ua tsis laib. Niaj hnub nyob no tshaib plab kawg nkaus li os, tsis laib dab tsi noj li thiab. Yuav mus tsev los mus tsis laib li os. Muaj tshuaj txhawb rau seb yus puas zoo me ntsis. Vim txoj niag kev txom nyem tuaj khwv nyiaj khwv ua dag ua zog nyob Nyab Laj teb qab teb no thiaj raug kab mob 19 los ces chim kawg nkaus lawm. Nej leej twg puas hlub tshua txog kuv thiab? Txhawb tag na, tawm hwm dug xwb. Ua cas ne? Koj tsis pom kuv qhov cub tim twb npau los yuav mus hauj lwm noj mov. Tam sim no yuav mus hauj ob lub lwm noj mov, muaj kab mob es raug kab mob lawm twb tsis laib noj dab tsi kiag, tsis xav noj dab tsi kiag. Lam hau ob lub lwm no los ntsws kua txob noj yooj yim xwb nawb. Raug kab mob lawm noj nqaij kiv ces hnoos hnoos kawg nkaus li ces noj ces lam hau ob lub lwm no noj xwb os lawm. Kuv cov phooj ywg, kuv raug kab mob 19 lawm kuv tsis nqa los mov kiag. Tau peb hnub no kuv tsis tsheej kuv kiag lawm. Kuv yuag yuag noj tsis tau mov kiag. Noj tsis tau ib lub mov li, yoo ntoo mob yuag tag li no lawm os lawm. Vim txoj niag kev txom nyem yuav pheej tau tuaj nyob li no thiaj txom txom nyem luaj no. Chim siab tshaj plaws li os lawm, tsis xav nyob lawm yuav mus tsev. Tsis muaj nyiaj kiag thiaj tuaj ua zog los tuaj ua zog tseem tuaj raug kab mob thiab xwb. Niaj hnub nyob li no nyiaj los tsis tau nyiaj os. Ua ib siab rov qab mus tsev mus nyob pem tsev xwb lawm. Nej leej twg puas txawj tshuaj dab tsi no ces qhia tuaj rau kuv. Kuv raug kab mob 19 los es twb tsis tau zoo, tseem hnoos hnoos kawg li. Mob taub hau tsis tshua mob los tab sis tseem hnoos hnoos kawg nkaus thiab tseem mob mob caj pas. Kuv mus ua hauj lwm tab sis mob mob es lawv tso los so lawm. Hais rau nej sawv daws paub tias kuv raug kab mob 19 los lub teb chaws no muaj mob mob kawg nkaus li. Paub tias muaj mob tag npaum no nyob twj ywm pem tsev haj tsis raug mob lawm. Kuv raug kab mob 19 kuv chim tshaj plaws li, tsis paub hais qhia leej twg li os, niaj hnub nyob ntoog tus mob zoo li no xwb. Nej txhua txhua tus nyob thoob teb chaws, nej leej twg raug tus mob no nej muab tshuaj dab tsi rau thiaj zoo os? Kuv tsis paub nrhiav tshuaj qhov twg los noj, tsuas paub niaj hnub nyob ntoog tus mob li no xwb tsis txawj zoo li os. Hnub no yog ib hnub tshav ntuj nrig. Muab tshaj tawm li no rau nej sawv daws paub. Yog tias nej leej twg txawj tshuaj dab tsi los hu qhia rau kuv. Xav luag niag Hmoob ntawd caj seb ntsia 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 wb yuav luag nrau tuag ntawd.